Mbeke tiles tokore, nario ekero togocha enyomba ya father twache enyomba ya father ere boronge. Eh, igo monya gonsabera buna ngokora egasi eyio? Monya gonsabera kabisa? Eh, naende mbuya mono ase okong'akera chikura chi'ekerogo kia oboseneta ase ecounty ya Nyamira, naende mbuya mono ase ogotosabera ase egasi eye tokonya gokora motwa, naende buna tokogenda gochia motwa, monya gotosabera buna egesaku kiomo ki'omogusii. Naende ntagete gosaba Father, komoranche, motobwatesie ase Saitani atagete gosoa ime ase egasi ebanete koba engiya y'omogusii. Omopresident orenge korokwa ng'a Uhuru Muigai Kenyatta, naende oyio osinete ekanisa ye Catholic, natobekerete egetange ki'egari y'omorero ase egotenena aa rikonge. Mwaigwete egento ekio? Bono omopresident oyo ore ororo Iga atagete gosukia egetangi ekio kerue ororo, buna twachia korinera egari sondu, gose twachia korinera sotigi. Gaki mwanche amang'ana ayio? Mogwancha ng'a nainwe buna ekanisa yaito ya Catholic mwensi pi, totenene amo, totebi nonya nomobishop oito Mairura, togende baka ase Ruto tomokanie ng'a egetangi ki'omorero kero kitakerusie ikonge gaki? Gose bono abagusii ng'aki mogoteba? Motenene nyuma y'omoseneta oino okong'a omogeni torwane bake egetango eki egari etenene ikonge? Ekiagera totagete bono epresident kegocha egento egetang'ani ekiagera ntotagete amagenderero agotokonya buna ejamii y'omogusii agokonya omogusii ore Kisii omogusii ore Nyamira egento keria tari twatagete ng'a twarora buna egari egoeta igo twanyesaruteria ekoenda gochia Sondu igo twatagete egotenena ikonge twabeka echae Yagenda araria Mombasa. Twabeka avocado, mobwati avocado? Twabeka avocado, yagenda Nairobi. Baria mobwate chinsaga, twachibekera ikonge, yagenda araria Nairobi. Eki naki twatagete. Igo nkobasaba ng'a buna tokogenda gochia motwa, komoranche egesaku kia omogusii, twensi pi, totenene amo, tobwaterane, to make sure ng'a egari y'omorero yairanire iga aria ikonge, estage ekore ki? Etenene. Ekero nacha gocha natebiwa ngoika iga mbae amakwani, Mbakwani, Omokristo naro ontebie ng'a nache arigirie bagache abakwani b'ekanisa eye yaito, ore omosani oino omosani o Father, ontebigie gingocha mbe amaiga. Omosani oyio ontoma, iga akorokwa buna Doctor Fred Okeng'o. Mbarenge bagoteba ng'a banche.